Hi guys, so tatakit mo kang kami di SMJ kawayan tay gatangan mi nilatay ni Tires. So dagi kablak guys. Mabayin pa ni adin ta guys. So ata nga ro din guys, dati kami kawayan eh magiging vlog na kami pag-uwas. So guys. Ata nga ro din guys, nakabalaso kami ne. So oral na itugtulak ni tatang ko kasi parang excited na pinang. Kasi dito tudutan tatang ko di kami laro pati na wala naka aircon and guys. Grabe guys. So guys, ata mo kang kami dito kasi sige kami gamit dito. Di kami na awal dito. So may marin sa guys. So bali kita ini tatang ko guys. Aircon magta. Kami kay aircon guys. So atang nga din na kita ang tayros na pamialain mo. Natatiltam tuloy-tuloy ni tatang ko. Diba guys, magwag na kami. Hindi pa, direct nga pamialain. So ata guys. So guys, pili-pili kanopi man ni tatang ko. Tiref na nga maadi talaga talain ni kuma. Guys, ata pampamudjekin ang sa mati double door. Madin saa. So nagbalo ti isip ni guys, saba malang kan di upat daw na. Wow, upat daw na. Piman malin tumal makarkarga. Sa ata guys kada ni ading ko ni umabain pay. Kipo tagwapo met. Di masen. So guys, nakapili kami di ala imikit day upat daw na nga ro. Dua upat daw na. Pani guys, taloktak. Tano, may guys maker na pay guys ni oh. Nito sa ato nila na imak guys. So atang guys, approve aji na pagtungtungan dan so apa may talaga alainin guys. So atapan na magpicturan. So nagmet mi isim gani guys, baro ng ref. Bye.